Жиген олохтоохтору саңа жээлэнер жолланнылар. Карбах туруктаг жээттен олохтоохтору көхөрүү республикатагы программанан 2000 деменнеах саңа жээлэга кирде. Кахайттар номно күлүстерин туттулар. Билетен этэха бу программа улуска 2012 сылтан сагалан лөлер, онна бу кем устата 6 жээ тутулунна. Мария Полонова материалыгар. Бу сылга эжиген нэхэлиэгэр харбах туруктаг жээлэртен олохтоохтору саңа жээга көхөрүү республиканскай программанан 207 туллан бүдэн өрүлэхтэг арылынна. 16 квартиралах 2 тэстэх толору хачылылах саңа жээ күрүстерін кахайыттар тутаннар өрүлэрэ муңыра соох. Ордук үйелэрін тухары эрге харбах туруктаг жээга олор бут агам саастаг жон саңа жээлэнэн жолломуттара үгүс. Хамай хаңа жээ кирэн үйрүн дэн бүхэн тэргэ эжигэнэм сэн тэргэ кэлэмэн балыйхам чугас администрация чугас здоровье вендаган хандыкта мунарар вопростер вен ярагатар вопростер вен халал тавар бухар тавар бар наха үшуэй чепчаэте өйім санайм чепчаэте олысылаган вердим Эрге жиевер 14 антан тақсаға бұстат олардым. Антан жием әргерен кәген тымныяр болан әрейденнем. Ишке жиевер кәлемін жаба баранам деймін. Хүрдеген өрем көтен тұрабын. Икки бүг өрәбин. Тоға дейті қатынан мәңнегетінен болғаны сағым 8-9 бүн толдым бұ аға яқын тұттағы да. Икки сөйрің болғаны бұ біреме аға. Бізікір жыр аспар жыр оғына аға жөленен мен өрім көтім икки тұғы өрдік. Саңа жиені олохтоқ эжиген автономный туту тарелді тәбедірі әчеттен бір сылы хигер тудан бітәрдім. Сырдық сылаз анығы олығырды білігер толоры петтіл жиға олохтоқтар үйірі көті бір батчы олырохтара тұрдыға. Мария Полонова, Саға телевидениеті, эжиген.